У Тамары Шахно двое дзяцей, дачка дзесяцікласніца і сын збіраецца ў пяты. Рыхтаваць дзяцей да школы ёй не ўпершыню. З хлопчыкамі ў гэтым плане прасцей, прызнаецца Тамара, не такія прыдзірлівыя. Самы распаўсюджаны варыянт школьнай формы – светлы верх і цёмны ніз. Але цяпер патрэбна форма менавіта сіняга колеру, такі школьны дрэс-код. В нашей школе в этом году требуют именно синий цвет одежды школьной. Там, не обязательно, чтобы это был костюм, но синий цвет. Не серый, не черный. Поэтому мы выбираем вот жакеты, кофточки, брючки по цвету. Ну, конечно, соответственно, по качеству. И вообще белорусский товар люблю, потому что можно выбрать размеры. Я люблю, когда написано объем. Многія пачынаюць рыхтавацца да школы ўжо зараз, не чакаюць школьных кірмашоў. Бацькі першаклашак, для іх падрыхтоўка да школы асабліва адказная справа. Первый класс идем. Первым, то есть вам Да. только предстоит, Да, поэтому мы растерялись. Другие родители, они уже знают, вот, а мы пока только так вот присматриваем. Школьная спартыўная форма, канцылярскія прыналежнасці, абутак, заплечнікі. Набор штогод стандартны. Кірмашы пройдуць ва ўсіх райцэнтрах вобласці. Самы маштабны ў Брэсце, на вуліцы Гогаля. Гэта асноўная пляцоўка. Месца пад рэалізацыю школьных прыналежнасцяў і адзення будуць адведзены і ў некаторых гарадскіх мікрараёнах. В школьных базарах примут участие порядка 40 субъектов хозяйствования с различным ассортиментом. Школьные принадлежности, канцелярно-письменные товары, обувь, чулочно-носочные, различный ассортимент, который нужен, необходим, скажем так, для подготовки ребенка к школе. Надеюсь, что каждый для себя по своему кошельку, вкусу и желанию найдет то, что ему необходимо, чтобы собрать его ребенка к школе. Выязныя школьныя кірмашы будуць праходзіць да канца лета, але магчымасць набыць усе неабходныя рэчы круглы год. Дар'я Артухевіч, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».